Nimbad na oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ay takit di manen tinagsinong batang mi ni Marcon. Talaga nga gimimon. Pagan anok payaya, nagbaligi akiti planok. Bareng sungbatan na ko nila kay Simundo. Babae ti Simbong ba? Ay, Crystalline, si kamad gaya. Di ko malulom ti kasaritag. Anya? Natake ni Mr. De Los Reyes? Sige. No sana makalasat nila kay Sigmundo. Kasano pa iti planok? Kapagulbud ka kalipay kanya kita, Amir. Nangag ko, ani Crystalline. Wen, ni Crystalline ti simbong iti cellphone ni Mr. De Los Reyes. Ngam naawatam ka di, noan niya tinagsaritaan may. Talaga nalaing ka? Maikalintagam latatibagim. Naatake nila kay Sigmundo. Isa ni Crystalline ti simbong naawatam. Natake gaya, nagay alakay. Kasanupay, nagiti planom. Aguli magkan. Nadlaw ko nariribukan ka. Anya ko mati pakariribukam ha. Napateg agayim na di alakay. Gagangay, amasak na nakin kwa na. Alawon, nangabakan. Inakitaan iti ospital ni Mr. De Los Reyes. Kaya't ko amamuan, noon niya talaga ti kasasana. Ket na iti bagakin ka, Marcon. Ilugar mo, ti panagim-imon mo. Tano kaya't kagay sukat iti sabali. Oray anya nga oras, maramit ko, mawatam. Day tati saan nga aramitan ni Amir. Diyak ipalubos nga isukat nak iti sa bali a babae. Makipinatayak. Wano, nasaysaya at pa'y amatay kami adwa. Gapataag mauyong aklakit di, no mapukaw ko ni Amir. May samot na yun nga honesto. Ito pa nga awagak. Saan lakit tinasungsong batan? Ano sa bali kasarsalita na? Traffic na sir. Sa di mo kading hospital tinakaitarayan ni Mr. De Los Reyes. Saan mo kanya nangyag timbaga kitay, Benji? Anya aya, tagtartaray iti utak mo. Sir, imbagayo nga sarong karon tayo iti hospital nila kay Sigmundo. Ket nun ay magakmatitayan. Sige sir, amok nga rodan. Dito tinayawakin ka. Di mo iparupa, asyak tinagbiddo. Di yung mauray nga ibagak kada kayo deta sir. Amok nga do ti pakakumikuman nyo. Ay, kaslawan mo't san yun ang kinaawatan nga gina. Nasaya ti panakisarita na sakbayan na pandakan viner, yakinda na po. Day dapat ipagyamanak ka ni Mamang Amang. Saan na nga ipapuso ti saan mi apag kinaawatan no daduma. Kasta talaga ti agina. Adadaruming baw ti panangipatagyo itunggal maysa. Amang, Apay? saan amay laksid ka da kayo nga dayo ti riknak ka ni Mamang? Ba nagasan na rumba nga po. Tanagtaod ka kingkwan. Ampay kasto diti salas. Ni Tita Margot lakit diti nagibong iti baso. Tatay! Inbilin ko itay adalusam ti sanas.
Matungpa-tungpa ka akatulong makita. At dan sakit di ka pong tudyo launay, Tita Margot. Naginom kayo? Ngam nagibarsak kayo, di barso? Daday, kunak! Maysa! Saan nyo nabugkawan ni Manang Daday? Siya kung timang dalos, iti warayo. Kabalam nga aramidan dayta, Lisbeth. Oh! Katawa, anak. Okay. Tangay da kayo, tinangiwara. Da kayo mismo, timang dalos iti dayta, Tita Margot. Manang Daday, ituloy yung latandir aramidan niyo, ha? Kabailan ni Tita Margot, ngay paknidag ito'y warlanan, ito'y salas. Di umawawag, Lisbeth. With that, Amay, sino tinamnaman yung umawag ka na kayo? Ni Candy Crystalline? Apay nga wagak pa lang ni Crystalline. Kat addaak lang nga rodan ni hospital. Nagsarita kami itay. Taisot na kaamwak na atake ka no ti amana. Maawat ako dan. Ni Honesto, ti urayak nga maawag. Awawag kita ngam sa anak bata sungsung-batan. Ang mga numadamamat na makikinkin na rin nyo kadag templiyada nyo. Kat inosarda pa yan di private room iti opisina nyo. Mom, nga ibalikas na ita. Kasta na dagiti manager ka dagiti negosyo saan kanidan? Aglalo no napintas ti empleyada. Impak pakaunakon kan ni Honesto. Aliklikan na ti makarelasyon kadag iti empleyado. Jak kayat apaga-apaan da. Saan ka di matamapmap na kiti may sa babae ni Honesto? Madamdaman ti panagsarita ta iha. Jak pa'y nakita noon niya ti kasasad ni Mr. De Los Reyes. Sige, bye. Agalwan ni Honesto kanyak. Nupudno ti bagbagan ni Lisbeth. Awag at kumapay ni Manong Benji. Ngam. Madamdaman ton. At damalagip ko nga awagan. Pagtritak man ni Tita Margot. Diyak pa'y gayam na ibaga ka ni Daddy ang nagibarsak iti baso. Pagsilsilosan na launay ni Crystalline. Ang mga nusanmat nga minapod, no? Takamilakat nga rodan tiyak kalaban kini Daddy. Saan? Sana rumbeng nga kalaban kami kini Daddy. Panunot ko lang na ijay. Awagak ni Tita Margot. Dandanimat gaya man pangal daw. Naibayag kami kini Venera na kitsyenda sa traffic pa ikitdi. Talaga traffic no kastungal daw ti tiyenda, mamang. Katanya, nagmerienda kayon ka ni Tatang? Nagsaramsam kami kadagiti prutas itay. Nasaya at. Ay, nakadun sa matlaw na hindi ginatang mo, Victoria. Ay, kung namatla numanungal daw tayo dito farm. Mabalin tayo matayawi din ton malamdag iti dadtuma, Tatang. Gimata nga pati niti mo namon, kan babasit nga udang. Nabayagan na diyak nakaraman iti jumping salad. Ay, unay kan. Babasit nga udang kukunam iti basayan. Ay, kata, ato ti may bulon nan kayo na po dahil anak ko. Oh, sika ngay Adelfa. Agsitsida ka kadimot iti kastoy. Ay, sagpaminsan, mamang. Ibagbagak nga rod ka ni Amang. Saan nga kilkilawa ka na yun? Ay, Saan lakit ya ka na yun? ay, tulungam ni Mamang Mao ang mga sikaso ka na kita insang bud na. Ay, nakita. Uray kat nakaluto tayo matanitin na boy. Tulungan na kayo ni Viner nga gluto, Tatang. Nalay nga gluto ni Viner. Ah, Saan nga ta kababayin kat sa nga ili tayo? At kabalan mi ka ni Amang, mamang. Kaya't nakano nga roon ngay para mantiputahin na. Isa pa gustuhan tayon. ay sige nga Rod. Ay, nabuslon ti na umitili ko dita, pinatakder ko a cottage, a pinagbalin ko na balay. Lisbeth, anya
niya ti kadam ditoy? Mas tao ka nga tano kasano anak mo nga ka dito, Tita Margot. Di mo ka di kaya tadanggayan ka? At lalaki ti kay papanan day taisim mo. Agpakuyog ako mamanan kini Manong Benchi. Ngam sana mapanawan ni Daddy di ospital. Mabalin nga bayang ni Daddy jay. Ha, kasano? Ni gayam kristalin ti aday jamang bambantay ti amana. Unak, tupay kat. Oh, ti anya? Amok ka ni Margie ti nakaamuam ti kadak itoy. Sinapol nak takayat nak asutila. Oh, no. Saan, tita? Ipalubos ko kadimat ang makirelasyon man ni Daddy iti sa bali a babae. No agsi na kayo, kayat ko, saan na mangala iti kasukat mo? Kalpa sana naluto ni Viner ti putahin na. Nakayat na nga iparaman ka na tayo. Imbaga ka na ti magam mo. Ay, nadlaw ko nga may na makaininom iti arak. Agsangsangod ka ni mamang itisirok ti salamagi amang. Agbunga gaya man day taamula tayo idi. Sana mapuputa di pa naglabas ti aldaw kato agbungan. Pasaray sa sumimsim iti arak ni mamang kabayatan ti panagsangod ka ni Manong Viner. Adapay nga maninaramid ni Viner adinagdakan kan kalyente. Amang, saan nga tan ang makiasawa ni mamang? Nay. Abaya si Miplo ti panunod mo na ita. Sa balin sa mo ti pangipapanam. Iti kinasingid da ken ni Viner. Ay, ita ka di baya magyasawa kat balasang kan. Delikadong samot ang tikasasad ni Mr. De Los Reyes. Masyanak pa itilangan ni Kristalin. Napatay nila kay Sigmundo kan kuana. Tayso, tikadenden na. Oh, kasanuntungatan, nagiti kinabaknang na, kan nagiti nakalamang abalitok. Papantay ka din, sir. Kasaritak labit ni Kristalin. Agsangsangit matlatang aminan. Kasi matngagpaiso, sir. Nadlaw ko, akas tao na ti panang mat-mat mo ken kuana, Benji. Ha? Oh, mabit lang. Sung batak tiyawag di honesto. May bagta na sango na matlang ti mawag kanya. Oray na ladaw tayo ng aldaw. Naimaskulat na tinangan. Binibayak matlatan ni Venera nagpulutan. Uray siyak mamang, nabsugak. Itala nga nakadok tinangan. Dagito launay ti kaililiw ko. Dagito akita ti taraon iti lugar tayo. Ay, numano at tawon nga may nasan ka nagbakasyon. Manulang ti tawon ni Adelfa. Idi na ude, apa nagbakasyon mo. Gapo iti kinapatid ti trabaho, tatang. Para iti masakbayan ni Adelfa. Nasa ganaan sakit din ni Manong Vinertia ay tayo ditoy. Adagaya mintugot na nga indayon nga imbitin na itisirok ti lumboy kan salamagi. Napariir ka no ti maturog iti sirok dagiti moyong. Mayad day ta na panunod na. Wan. Umapalaksawatan kini Venera arimidap. Saguyap-yapan akbatan. Nagmayat at talaga sutila ni Tita Margot. Ni Daddy Gayam. Ang dada palang atake ni Manong Benchi di ospital. Ipaikot ko check tawagak ni Manong Benchi. Isulangan ti awagak. Okay. Hantay ta. Agri-ring ti cellphone ni Manong Benchi. Hello, ma'am. Oh.
Day tama di magustot kan kama ng Benji. Sungbata madagos si awag ko. Ayan yon kini Daddy. Kasarsarag ni Daddy mi ti opisina na. Ah, At ako napatag nga si Kasun na. kumusta ni Mr. De Los Reyes? Sa kayapin mana kami di ospital. Nakapuot matan. Saan na nakapagsarita ka ni Sir Ramir? Ah, kasta ka di? Ah, Manong Benji, inawagan ka ta ada na patag, ada magagkan ka. Nagsasaruno ti panagsuyab ko. Ngamjak matla makaturog, isuabi bangon akmatlaan. Ni tata nga Delpha. Nagkuyog da ka ni Manong Binier. Napanda iti pasat ti kabakiran dito'y farm. Agsapol da ka no iti natang. Ah, kunaklano na turog. Nairidap nan sa labiit. Adelpha? Ada ka di bagayo kanyak, mamang? Amok, nalakatala makapag kinawatan, anak. Awan sa bali, ngararapaapag. No sana para itinapintas sa masakbayang. Amok day ta, mamang. Kat agyaman kada kayo. At nga gyamanakan ka, iha. Amang ano ti pampanunutan ni mamang katuman hugot ako. Diyos ko, ikanda ko maitikiran. Kan malawlawakan ko mati panunot ni mamang. Napartek ka si Mangpet Margot. Handa ka di ti problema. Rumbang ka di pailaan nga pagdamagan na kami. Amom, no niya ti problema. Panagriknak. Pagtintinulungan dak nga gama. Margot, Manawak lang arudin dito'y balay. May nakpailaan sinapol ni Lisbeth. saka mo ka na kaya do. Di kayo madlagin makapagkinaawatan. San kumada kayo ti may nainayo na problema? Amok, no niya ti problema. At daan na ragsak ka, saan ka di? Pag di ko sakman pa eh. Awagak to ni Onesto. Gakamon na niya ti aramita kita. Anya ko mati problema, kini honesto. Ibagag to, inton malpas kami ngagsarita. Umunak pa ilang nagdigos. Barang mausawa na. Gawas na. Awagak nga rudan ni Onesto. Tangay, umunan ni Margot ng digos. Ay, nakaragragsak tayo itay di farm. Ang mapay kasla naliday ka manan na pok. Pampanarotek lang tinagsaritaan mi ka ni mamang amang. Ha? Tiyan mo na kat naparukmana kon. Malagip mo ba iti singasing ko idikin ka? Masapol. Ama kapag sing na batirik na yung agin na. Paano man na yung baga? Ika, madigundaway. Sir Honesto, kasta unay pa nagtibayok. Ang mga nanya ti panunutan ni mama. Dahil sung bata mata umawag kang ka. Ni Sir Honesto amang, diyak mo na niya ti bagana. Ikat ka sarita mga minatap no amam. Ang mga numangag ni mamang, aglalo no maamuan na no asino ti kasarsarita kiti cellphone ko. Ang mga nanya ti panunutan na huno agungat manan. Adelpha, mangmangag ko nga gununi ta cellphone mo. Apay, adi mo sungbatan. Asino day taya? Nangaglangarudan ni mamang amang. Numuna ta saan ka sumungbat? Asino day ta kunak? Ni Sir Honesto mamang. Anya? Adelpha, sumrek ka di kordom. Ito na sung batam ni Unistaw ta ada na patag. Pagsaritaan may kinmamangmaw. Sige amang, madamdaman to nakasarita kayo mamang. Mabit lang day to eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode.
Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungan kami patangatang. Pumanaw kayo dito'y Ilocos, Sir Honesto? Masakit ti sigod a boss mo kaya't naka makasarita. Amang ano, may bayag kay Jay, sir. Ni Sir Amir, ti mangimaton pay lang iti kumpanya? Sige nga rod, sir. Agan-anad kayo iti panagbiyahe, ho. Bye. No ni Sir Amir ti mangimaton iti kumpanya. Amang ano talaga asa anak kun ama kasubli pa eh. Amok nga inram tayo nga iliklik ti pananguhot kumanan kini Adelpa. Kakaisuna naragsak kayo nagsarsarita, ide farm. Kahit mo ka di, ano ang yaman ti panunutin ni Adelpa no apay nga naungit kakingwana? Noan niya nga min ti pangawawagan ni Honesto kani Adelpa. Adan samot relasyon da. Saan nga mo, ti anak mo tagulbod? Kasi dinagayin ayat da kan hamin. Ngam nagulboden kanyak. Inalilaw nak. Nangala iti pasport na ngam agtrabaho mat gaya man. Ay, babalawon na ka di, ajakin bagaking kadayawanag. Ni Adelpa lang kay anti problema tataan. Kasaritam tulangan, itong madamdama. Amangan wadda imbaga ni Honesto na patagkan ko na. No day tatikid daw ni Mr. De Los Reyes ken ka Honesto. At gam, amang ano napatag na dyan lakay ken ka. Tan nabayag ka nagtrabaho ken ko na. Nasayat ket day tanakasaritam. Plano asobya ni hospital. Wen, pagkamuan na to, inton makadanon ka dito Manila. Tagkita tayo sa hospital. Sige. Pagsaritaan tanto na itapanag. Sakton ti makam mo. Alaga rodan. Bye. Pinalubusan ni Honesto, Amir. Kasano nga rodan, ti matunan na kumpanya. Kasaritak to ni Atty. Caballero nga abogado ti kumpanya. Iso pa lang ti makam mo. No apay ang nagnegosyo kapay lang ni Ilocos, saan mo matamasango ay matunan? Sana problema na ita. Ang damot di abogado. Saan nga minamabali na paayan ni Honesto? Tikid daw nila kay Sigmundo. Ay talang tinagsaritan mi kani Sir Honesto, mamang. Agsubli kano'y dyan Manila. Takinid daw ti sigud abos na ngagsarita da. Naatake ka nung amin. Naimbag ta na ispalpay. Nagpaagas ka naman na ni Jay America, idi. Kitam lang ang paiso ti maaramidan ti kwarta. Ngam ti pakas daawak, Adelpa. Apay ang nagpakadakan ka. Mamang, saan kayo kumangag panunot iti sa bali? Nasayat lang no saan ka nga gululbot kanyak. Gaputan na minsanan nga inulbudan nak. Nagyaman ni Honesto. Tapinalubusak nga umay dito Manila. Tapno kasarita na nila kay Sigmundo. Siyak tibos na. Kat siyak tirumbay nga itong palan na. Imawag ba na ni Crystalline kat kinidaw kano nila kay Sigmundo apalubusak ni Honesto. Kasano kumapay ang makapagkadkadak. Kat naglamoy at ti boses na niya nga apo ko ni Mr. De Los Reyes. Boses na pailay kat agar arapa apa ko. Anyan tulakid din no. Talaga na ito ti pagkapsutak. Narupupak iti solisog. Ken anya ka mo. Nadamay baga na di alakay kan ni Honesto. May papan ka na itinalimad a kinabaknang na.
Dad, Oh, apay kami na pinalubusan niya ni Manong Onesto. Maralibukan kay lakat nga rudan, ang mga imaton iti kumpanya. nagko na, amariribo ka na, itipan na kaimaton ti kumpanya. Saan nga agbayag ni Onesto diti Manila? Kan adamat niya Torne Caballero, makamu pa lang ijay. Nakasangpat ka din ni Manong Onesto dito Manila, Dad? Inton malampay lang di flight na. Mabalin, ngayon ton bigat, ngagsarita kami. Agkita kami ton, iti ospital. Ka? Akita kayong tumat kini Crystalline. Anda ka nun sa bali, amang bambantay kan kwa na. Dad, Oh. Papayagas na ti isip mo, Lisbeth. umis-iso naglahan nga makikita tayo. Malakip ko, no apay nagsina kayo kani Mami, akagurgurak na una itan. Dahil takalimanan, ti malagip mo. Yak tumalipatan, Dad. O sige, mapana ko ni ti kwarto. Rumark mo ten. Itay pa nga uray ni Benny kanya. Saan ang makaungat ni Amir? No ni Lisbeth kag saludsod kan kuana. Ano siyak? Naimbag. Tawan ti dakas anang ngagko nagsaritaan dang agama. Aglalo, tanadakamat ni Lisbeth tinagad ni Crystalline. Ngamamok nga dapang panggapan ni Amir. Ngam saan akas Karina amay patong paldeta. Saan na kaya tagdarasutos? No aggunay, kaya't na asigurado. Yan mo kumar ngayong palagip kina Delpha. Di pa nagulbon na king kaide. Nabayagan na nagsinadakan ni Hamen. Kan sandan ngagkit kita. Nadamag ko si mangput ni Hamin iti. Napangas ka nun. Ngam, kukuamat kayam ti boss na ti kotsena. Ngamasanda nagkita. Oray siyak. Yak nasit ka na kinasarita. Saan nyo may kat ti panagatap ko nga da sa bali amang igaw-gawit kini Adelpa. Awan, kaya na yan na. Nangagmumat nga tati palawag ni Adelpha. May panggap ka ni Onesto. Nasayat lang no kastatatang. Ama mo, tiyanak mo, tasya, tiyadada kinadindin na. Tatang. Amaga, no sa bali, ti pagawata, may tideta ngayon baga. Sige, inakagdigusan. Ada pa panan may kinifiner. Amangan mo yung madamdama kat adan tita. Baybayan niyo lahat ni Mamang Amang. Aramidan na ti kayat na. Nasakit ka di tinagam mo ka di mamang mo. Saan Amang? Ngam tipod no? Adayo ti riknak kan kwa na. No adaman gapuna ajak kayat ti sumurot kan kwa na. Da kayo Amang. Ha? Saan kayo akayat apanawan? No, daduma. Naragsakan na saya at ipanagsarasarita yung agina. Ngam no adamangag na pagatapan na. Ung tanak Amang. Balasang akon. Makapagdesisyon ako ni tibukbukod ko. Agyaman kiti, tamanak-manak. Tamangan no adda ko man kaayan ayat ko kat idipay la anak asawa ak. Ay, apo, napintas ka kanadda ka ni Diyos to nga edad. Kaya't ko ti makawaya-waya iti bilag ni Mamang Amang. Iti dahi ta kinunam. Kaslam mo kon. Noan niya ti mapasamak sakbay. Ngagsubli gi abroad ni mamang mo. Aldaw mo't kaya man, Benji. Dumagastan ang mga niti restaurant. Ada mo ka kabarbaro panganan, sir. Ang mga no kaya tiyo padasa ni Jay. Makamo ka. Sika, tinakaigam iti manibela. Ano ka di, titik siya. Ado, sir. Ang mga no di mo ti pilyam. Eh, pilyo ka mo't kaya. When gayam, sir. Nag-text ni Sir Ernesto Itay. Apay, agpasukon ka di iti airport. Awan problema iti data.
Nasayat mo, tapno makapagsarita kami adagos. Wow, Tita Margot! Nagsiksikan iti dayta at suot mo? Adi amanak. Kasla sa bali, ti panangisip mo kanyak. Amok metkit di. Amok, anadlaw mo anang good na nagsaritaan nyo kini Dadik. Prangkak! Nawayak amang ibagay ti kayat ko. Anya nga rod, kat amam ni Amir. Ngam, no sikat ti makisarsarita kan kuana, di mo kaya tabiangan kayo. Sige, panawan kan. Ay, nadlaw lakit din ni Tita Margot akayat ko lang nga sutilen. Ngam, sanak mo't at tinutupan. Saan na kaya ti matalaan iti papanan na? Anya nga tano tuloy ko latasot sutilen. Ano na panunod ko? Surut ak itinalimad. Kunak mo ni Sir Honesto yung mauawag manan kanya. Apay ko mga awagan nakmanan. Mga ano nakadano na ni Manila. Hello, Mama. Hello. Ada kiti balay ti may sa abarkada ka, Delfa. Idat ko kan kati address. Taway ka dito eh. Syaklaan. Saan ko akadwa ni Amang? Namagagat kag pasyak ni Tatang, akuyo kayo. Kaya't nakakano kami ama-am mo ti gayam. Sa nakakanupay kami na nakita. Agdi ko sak narudit, Mama. O sige, pasukon kayo kumakin ni Veneer. Nga mimbilin ko nga ibati naklatan. Ada ka naman papanan na. Padasa ka awagan. Saan nakmat ka ta pagkadkadan? Sige nga rod, Mamang. Agdi ko sakon. Tapno saan kayo ang matagtagan amang ururay kanyak. Bye. Ni mamang mursamot kay mawag kang kapo ka na pantas. Kaya't nakano ama-am-amo ti may sa barkada na amang. Di nakanupay nga minakit-kita. Ay, kaya't yun ti sumurot? Ay, ora si kalatan. Tay ko na kon. May mayat no dwa kayo lang agkuy-kuyo nga ginadi na kiramraman talakaya kon. Agdi gusak nga rod bit amang. Kaya't kumatirumwar nga galiwaksay. Malagip ko man kit di Benji. Amom ka di numero ti cellphone ni Adelfa. Diyan ka mo, sir. Saan kami nagkita, hindi na pantayo dyan Ilocos. Damagag to kini Sir Honesto, inton sukunan tayo iti airport, sir. Namitlay. Aslay nawagak idin ni Adelfa. Itakto man, noon nakafunbok ni number na kanya. Malagip yun man ni Adelpa, sir. Pampanunutak nga rod. Mapana ki dya Ilocos, nasyak pa lang ti mangimaton iti kumpanya. Pinalaga ki di ni Adelfa, asaan na makasuble, ta nagbakasyon kat nga rod. Karugurugi pala ti kumpanya. Simbangpat sa kanong amin ni Mamang na, sir. Am-amom ka di ni Mamang na? Saan, sir? Na-istorya ni Sir Honesto, hindi na minsan ngayon nawagan na kidi. Day chaya ni Tita Margot. Tito'y mall magkayang titinurong na. Tuman na lang kiyaw. Nakaigam kadagiti kinatgatang na. Napanawan nga ta, dagiti kakadwana. Asidag akon. Kampay idi. Saan ko nga mo nga dito eh. Kampay idi. Tsak inranta, dalapusan. Ay! Bastos! Wow! Saan mo ka kita ang tigalan mo? Dinalapos na klatan! Tanga! Tita Margot! Si Kamit Kayam, Lisbeth! Sorry, Jaking Gagara. Sa bali magkamantikit kita. Sino nga ta? Tita nga? Kadata? Okay, siya kung timang pidot ka dagiti na iwara, bit-bit mo.
Ay, nagadulakit din nagtiyagin at gatang mo. Ni, ay, nabuong sapay kid din nagdabangbang do ana yung warse. Okay, sana bali? Siya akong timang bayan. Sukatak ting gatang mo. Ha? Okay, Tita Margot. Kawanan bait. Sakit din ti pinagparang natanga. Tumanalang kiyawak nga agpaiso amang sapsapol kadagiti kakadwak. Naranta na laki di tinang dalapos kanyak. Kat no agpulong to kini Amir. Siya tagbali na dagas. Niles bet ti kanunungan na lata. Kanayon naklasrusurutan kan sutsutilian. Kasla linuganan ti demonyo da itadang nga. Ni Sir Amir, nalagip na tinangawag kanya. Apay na ta. Malagip ko na iti pa ng pabain na kanya. Hello, Sir Amir. Adelfa, kumusta ka? Saan ka di makasinga? Kasangsangpat mi kanima mga nagpasyari ti barkada na, sir. Anya ti may pay ko kada kayo? Saan pa'y gaya ba nagsubli ni mamang mo iti abroad? Kastoy, namom ka din nga doon iti Manila di Honesto? Naatake nga ni Mr. De Los Reyes kat kinit daw na agsarita na. Ibagak nga ta nagpakada ni Sir Honesto. Ang mga noy niya ti panunutan. Adelfa, kabayatan ti kaawan ni Honesto, agawid at dita probinsya. Tasyak pa lang ti mangimaton iti kumpanya. Nalagip ka nga awagan, damagak no niya talaga ti plano. Kasalbitan na, anya ti ibagak. Ken adda na pateg agagarak dita Ilocos. Kinid daw na iti negosyante asino nga ili idi ni Honesto, asyak ti kayat da kasarita. Dagi dyan siguro nakitak akin na kuyog na idi ti resort. Nagkita kayo gayam ka ni Honesto. Di naman lang na ipagakanya. Nalipatan na siguro, sir. Kadwak idi na mamangkan amang idi nagpasyar kami ti resort ti gayam na. Okay. Ni mamang lakit di dayta. Amom, ada plano mi kadagi dyan negosyante kag patakter iti pastek negosyo di talugaryo. Isa sayang, no saan kan ngagsubli ti kumpanya? Ado, ti masayang agundaway. Sir. Sige, amangan no makasingakit ka. Bye. Bye, sir. Nasayat mat kaya makasarsarita ni Sir Amir. Impang tana idi nga mga no saan ako na makasublay pa eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sana ka mamati asan anangag ni Adelfa ti panagtuktok ko iti kwarto na. Saan na kaya masingat ti panakisarita na iti cellphone. Nangag mo ka rin asino ti kasarsarita na itay. Diyak ko na'y nauawatan ta nakarikap marot ti ridaw. Lalaki day chay, amangan no ni Honesto. Saan ka ko magagata patagos, Victoria? Saan na nagarawa babae ti anak mo? Saan nakas kanyak idi? Idi siyak ti banasa. Kasta ti kayat yo asawan tatang. Ayawan panggap ko amang sair ti regnap. Iti uri ka anuman, jakim palagip tinapalabas mo. Klaro kini pagbatsin ka dito Manila, Benji. Nagbaliw ti panunod ko. Maili ko man nga rodan ni nanang ko, sir. Kaano ka diti panaglos tayo? Tsak pa may baga, eksakto nga daw. At dapat napatag nga si Kaswag. Kan kasaritak to pa ni Mr. Garcia, a pangulo dagiti negosyante. No kano, ti pan nakasango da apa nagkikita mi. Sa bagay, nabit mo't lakit din ang aeroplano.
Wenno, ag-helicopter tayo, sir. Sumurot ka din, Elizabeth. Dahil nga ron, ti pampanunutek. Abangan no ka na yun nga agapan na ni Margot no agbati ti anak ko. Sana ka nagbindo ti Adap, Adelfa. Lalaki ti kinasarita may ti cellphone. Iso asaan mo akayat. Kasi nga ti panagsarita yo. Saan kayo kumangag panunot iti dakas, mamang? Sana mariklikan ti panagpanunot ko. Pagpudno ka man kanyak. Ada ka di relasyon niyo kani Honesto. Saan ani Honesto dayjay, mamang? Ni Sir Amir. Ti akin ko iti kumpanya pagtrabahuak. Anya timbaganakan ka. Pagsubsob yan na kakaditi kumpanya. Kinumusta naklaan? Kan nadakamat na amang bangon da iti sabali pa'y akumpanya kadagiti pada na negosyante. Kat, agsubli ka talaga, ha? Mamang, Makamo ka manlaan. No kastila nga saan ta ama kapag kinaawatan. Agsubli ako ni Australia. Kat di kanton pulos sang betal. Makamo ka, tibiyak mo. Ada sa nga ili ni Daddy may ti opisina na, ma'am. Inawagan na itay ni Mr. Garcia. At naira na nga ada kano dito'y Manila. Sino dahi jaya, Mr. Garcia, Manong Benji? May sa kadagiti negosyante anak isugpo ni ti may sa negosyo ijay Ilocos. Negosyo lang dati pang panunutan na. Masalutsot ko man kaya, Manong Benji. Malaksid iti dahi jaya negosyante. Sino pa'y dagiti inawagan na? Ma'am, Apay akita anak mo latan. Among ka di dagiti palimad ni Daddy? Katkalkalo ba? awan ti amok iti dayta, ma'am. Kasla ni Adel pati inawagan na itay. Adelfa? Malagip ko. Daytay empleyada akakurkurak day chay. Apay ka no? Dayta ti Jakon masungbatan, ma'am. May saakla nga empleyado. No niya latabilin na. Isulaang ti surutat. Subyak to ninto nadamdaman ni Daddy. Ang mga niya ti panggap na iti day chay a babae. Day takit nga tan ti pang sungbatak ka ni Daddy. Sige. Pimanon ni Ma'am Lisbeth. Apay nga tanga kagura na launay ni Adelpa. Yak mawatan ti kastoy a marikinak. Apay akas lang tipayo ak na madakamat tinakan day jay nga. Tsak may nakitkita ang kakurak. Paglalo lang aruda no itay tayaw ni Adelfa at kinamakman na. Kanya kumakanyak. No adayati kan helikopter na. Kukuha na lang ti kinabaknan na. Ngam ti kumpanya na ti pagtangkanaan ni Adelfa amang sopyat kanyak. Agpay sugatang agsublin ni mamang mo y Australia. Saan nga tanay baga na lang na jay? Tagpaspasugnod king kapo. siyak ko mati agpasugnod kan kwa na amang. Gapo, tadi pumutlangin patganti kayat na. Nangruna tayo mawaging kataking ko kay ti kumpanya nagtrabaho ang biswa na jay. Kinumusta na klang matamang. Kasaludsod na pa'y kiti ha. No saan pa'y nagsubli iti abroad ni mamang. Ay, amangan no kayat nakamadla pagsublian na po. Tsakla mo amang. Ngam tinaybaga ni Sir Amir. Siyak kano ti mapukawan no jakon agtrabaho kan kwa na. Tada kano negosyo a pagsusugpunan da kadagiti pada na a negosyante. Saan ka madalagan, Benji? Dahil laki tinapanag, ti pangungtakin ka. Sa nadakers, ti panangawag ko ka ni Adelfa. Imbaga na nga sublinto ka no, sir. Kilahat mo't nga dapapanan tayo.
Awagak man kiti. Ang mga nagsubling agpaiso. Makagura ni Ma'am Lisbeth iti dayta naman na, sir. Agriringan ti cellphone ni Lisbeth. Di pa nagmanayhong ti pamaysam. Ta kasaritak ti anak ko. Sige, sir. Amay ninawagan na, Daddy. Ang mga nagsubli ka iti opisina. Ada kila tapag nami ka ni Benji. Ije tulangan bala iti pagsaritaan ta. Talaga kasarita kayo, Dad. Oh, sige nga Rodan. Saan ka nga pagpakarabi ha? Patpatgen ka una, anak ko. Ada ka di ba kayo? Ay, kung nagkaroon na kay pimpengkan ka dagiti kawas mo. Nauma kay sama to namang kitkita kanyak. Imbagam ka nung ngamin kini Adelfa ngagsubli ka ni di Australia. Ay, kasanodyak may bagati kasyay. Panagrik na hak. Makipimpin natangkan ni Adelfa kanyak. Gabu ka di, iti panangawag kong kuana, tiyakin ko ka iti kumpanya nagtrabahan na. Iswa pinagong tamanan di anak mo. Tatang, Saya atem kumalang, di makilangan kong kuana. anya ti kayat yung asawa ni ti dayta. Siyak ngayon na ti rumukma iji anak ko. Nasayaat, no? Sumaysayaat matlangan ti kasasad ni Mr. De Los Reyes. Honesto. Sakbaya mapana ki Jelocos. Sarong karakto pa iti ospital. Akan orisi ka kasarita kanto. Awagak to man kiti ni Mr. Garcia. Ta agkikita tayo ti restaurant Pinton Biga. Isumit lang kaya may nawagan yun na Delfa. Tamapan ko yung Ilocos, Dad. Lisbeth. Honesto. Maliwantan to ang kagsarita. Okay, bye. Saan niyo pa kaya tamangag ni Honesto? Ngag-agawan niyo na Delfa kan kuana? Ano ti sasawam iha? Minalagak ni Honesto ide asa na mabalin ang makirelasyon iti asino man kadang iti babae nga empleyado iti kumpanya. Kaputa kaya tiyo bukudan dagiti agkakapintas nga empleyada yo. Nagtala ka man. Napukawan ti respetom kanya nga mama. Denggam ti ibaga. Oh, apay anak kami suot ka, Lisbeth. Madadaan ti kinapintas mo. Oray na kami sutak ta na pimpintasak pa lang ada yung amsika, Tita Margot. Ha, amang ano di mo amo? Mapan man ni Daddy di Ilocos. Iso kay nawagan na ni Adelfa. Aniya? Nakiktot ka? Talaga asaan asika ti maudi a babae ti biyag ni Daddy. Saan langan ni Crystalline ti korkurso na daan na? Uray pa'y ni Adelfa. Saan mo asabidungan ti panhunot ko, Lisbeth? Isisuman na kitay. Siyak itay tinakamisot. Ngamit nagsinuk at ti sitwasyon. Agpong-pongtot ka, Tita Margot. Mapan kagayam ije Ilocos? Saan ka pa'y nagpakada kanyak? Jak pa'y nagpakadakin ka. Tadyak mas sinunoo no anya nga aldaw nga agluwas kami ka ni Benji. Aglalo, tadda diti Manila ni Mr. Garcia. Kan apay ang masapul nga awagan pa'y ni Adelpa. Tapno ipakaamom, te papan mo ije probinsya? Kinumustak laang. At nakadidakas na. Lumatuloy ti pagsugpunan mi a negosyo. Amangan no yan latiw kung to ijay ni Adelfa no makapanunot pa'y nga agsubli. Pagsubliem pa'y lang amin. Ang mga nada sa bali arantang kan kwa na. Sinutil na kalang ni Lisbeth sa balibutan ti pampanunutan. Kabisado kan, no may panggap iti babae. Nagum umaak dagitan. Negosyo, tinakay pamaysaan ti imatang ko. No ano ti kwartam, maaramid mo amin na kayat mo. Aga po iti kinabaknang mo. Timawd ti ado nga scholar mo magkakapinta sa kolehyala. At naka di pamanaknak mo iti data. Nilang Lisbeth, ti anak ko. Wan! Ni Lisbeth laang tinapatagkan ka! Margot, binalagan kay di. Ulita ka, sa anak abugbog kawan. Nadlaw ko nakasilaw pa'y lang niti kwartong Adelfa. Isong ay mayak.
Itimplan kay ti gatas. Agyaman naklaunay, mamang. Adada na pintas ka, no? Kasta nakaisam ka, iha. Oray na kayo, mamang. Sa paam to ti agringin ton bigat, ha? Tulungan naktuman namang laba ka dagiti kawas ko. Sige, mamang. Patuloyan nan sa talaga ti pagkat. Kalpasan na. Agpasyar tanto iti mall. When, mamang? Nagpay na inumligatas ko nga makaturturog hakmatan. O sige nga, Rod. Maturog kan. Tapno saan ka mapuyatan. Anak. Ipatpatit ka unay. Mamang. O sige. Panawan kan. Maturog kan, iha. When, mamang? Man-mano nga imalikas ni mamang apat-pat ganak. Pasado alas 8 ni Tibigat, Amir. Matrapik kayong tulauna yan. Wano, saan ka amapan, mga opisina? Madam na malaang, romwar kami ni Benji. Makipagkita ang kada honesto kan Mr. Garcia. Inton aga po ako iti ospital, ti papan ko iti opisina. Kumusta gaya mo nila kay Sigmundo? Sumasayad ka nun, ti kasasab na. Ang mga nukayat mo ti sumurot, tapno mangyag mo ti pagsasaritaan me. Pasig tumatlaan ni Goso ti pagsasaritaan nyo. Tapno saan ka, agat atap. Anya nga tano, ijay tulangan Ilocos ti pangsurutakin ka. Awan problema iti dayta. Saan mo na ipapas ti nagpasyar ija Ilocos iti? Kan sumurot pa yan ni Lisbeth. Anya? Saan mo sakit yan kahit asumurutak, Tita Margot? Mangrugi kayo manan. Si kalangan ti sumurot kanya kiti pan nakipagkita kada Amir kan Mr. Garcia, Lisbeth. Saan ka no akayat ni Margot ti sumurot? Wow! Ada pa panan may kinimarichutan. Na makapanunutak to, sumurot ka na kayo. Ijay to ni Lucas. Awisit naman ni Marichu. Nala, agpili ka, nitikayat mo gatangan at Elfa. Inawis kang agpasyar ditoy, tapnoy gatangan ka itikayat mo. Kumitakto inton adda magustok, mamang. Awan matan siya kursunada kidi abistida. Dagitahan ang ka-display. Apay, awan tikayat mo kadakita? Medyo nakitinglaan. Diyak kayat tiagsot iti nakiting, mamang. Sang katalyaw daktuman ang dagiti istambay. Dagitan samot lang may nagbarbar ti Ter Aramiden na. Nagagagat sapay ni Tatang. Alagaan na agawan ni amang, mamang. Kinaykayat natin napan iti farm. May kaming dayjay. Kaslam amo, kinakuyog na. Panyat kita. Ada ka di kinatulag mo, kasi narak mo dito eh. Jay lalaki. Kasla ni Haminday, Jay. Saan ani Haminday, Jay, mamang? Nalipat akong tinagan na. Empleyado akas kini Camille kinukuyog na nagpasyar dito yung mall. Ayan ni Camille. Dayjay man agpilpili ti kawas. Saan nyo amalasin ta nakasikig kan malikodan na kayo. Dayjay, liningdan lakat nga roda ni Rostom. Nala, umay ka man lang. Sige, mama. Iti dayjay, banda ti papanan tayo. Sapatos ti kayat ko agatangan. Sige. Makaamuka na niya ti kayat mo agatangan. Ngam na mabisinaksan. Mapanta pa ang merienda. Madamdaman nga ituloy tatek shopping. Ay, when, mamang? Sige. Amo nga ni Camille nga umay ni Sir Amir dito Ilocos. Awagak tumankit din ton makasangpat kami. Naipakadak ka ni mamang apasyarat ti gayam ko ija balayda. Amangan no anyamanan ti panunutan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, dagaangan ako. Tagasanog at nalinak ti panawan. Awan pulos ang kuti abulong.
Lag bagyaw di na pinsan ngal daw ka po na piksa di angin. Ay. Nagitingatagin na. Kasta ti kayarigan da. Nagkuyog da nagpasyar. Nalabit ang makamamiris matlang ni Victoria. Ngay sotayan ti bidot. At damat gamin katulong abaon ng Amir. Apay asikampay ti mangin pampampan kadagiti arwata. Iso, tinagkupin ka na kiti kaus ko. Ngayon kunakin ko na. Asya ako di makamo amang ipampan. Malaksid ano magagit ka. Ay baklaangan ti katulong. Bisaklatan. Oh. Saan mo ka di pa napanunot? No, kaya't mo ti sumurot iti Ilocos. Kitaat po. Kaano ka diti planom a panagluwasyo? Inton bigatan. Kasi ti sigod. Ag helicopter kami ka ni Benji. Kasano ti kabayag yu ija Ilocos? Depende. No, kasano ti kapaot ti kaadda ni Onesto di ti Manila. Rumbang kumaasikat ti nangikadeng no kasano ti kapaot ti panagbakasyon na. Saan? Aparikot dayta, Margot. Imparada na latan ni Lisbeth ti Kutsena. Itihigit ti kalsada. Kastamat kit di dagiti dumalugan dito sa subdivision. Kanayon na nakiting ti kawas da ito balasang ni Sir Amir. Anong Benji? Ayan ni Daddy. Ada siguro iti kwarto na, ma'am. Madama nga tanga. Agi mempake. Talaga matuloy kayo? Saan ka kadya sumurot, ma'am? Diyan ka mo. Ang mga ni Tita Margot, ti sumurot kit ni. Sige, dita ka pa eh. Nakaimpake gaya man ni Daddy, Tita Margot. Saan ka kaya sumurot? Awan ti amok nga aramida ni Jai. Si Kanti sumurot no kayat mo. Apa yung bilinan nak? Kayat mo, tagmay-may sa dito'y balay, tag na maaramid mo ti amin na kay kayat mo, kasta? Anya ti kayat mo asawan iti dayta Lisbeth. Pagat atrapan nakadi iti dakas. Anya niya mo? Subang kayo manan. Sumur kayo do kanya. Dad! No sumurot akken kamir. Diyak kayat ti makilugan iti helicopter. Awan dakas na no ag helicopter ka. No siyak ti agbilin. Masapol atong palanda. Dad, apay namin napilitin na kasumurot kada kayo. Kakura ka makikita dahi diyang Adelpha. Anya ti kaguram ken kwa na. Awan mo't dakas nga aramidan na ken ka. Basta, kagurak. Nakabakasyon pa lang ni Adelpha. Simangpet ngamin ni mamang na. Amangan nun saan pa yan ngagsubli. Tagabugaya, may tisapali pagilyan, ti inaday diyang babae, Dad. O di mapan mo din nagpatagabo. Sana na dahil tati pagsaritaan ta. Sumurot kayo ka ni Margot kanya. Agpada kami itirason kan Tita Margot, Daddy. Anya ko mataramidan mi diyang Ilocos. Anya aya, timbaga ka na kayo. No anya tibilin ko, iso, timatungpal. Para lang kan Tita Margot tilintagyo. Panawan kayo pala. Awisik ni Manong Benji. Mapan kami aginom. Anya, Dita kayo, Dad. awagak ni Benji. Bilinag adi na tungtungpalan ni Lisbeth. Sakto pa nga ama na. Saan na nga'y pirpirit? Di awan mo't nga ron di maramidan ni Benji. May samat na di ang Manong Benji. Nakasano? Naon na anak kat din ni Daddy. Isod din akong kinuyog ni Manong Benji. Nasayat mo? Nasaan nga manugot ni Manong Benji amang kuyog kanya kita? Amangan masutilin naktumanan ni Tita Margot. Hindi pa lang agtup-tupulak iti day jay ang Margot. No saan na nga taakadandan na ni Daddy? Hindi pa lang nga taatinong patongpak.
Baga, ngayon pa'y suyo di nagpasyar nga gina. Nagadunday ta ginatang yaw. Ang mga nuawanin di pagplitim nga agsubli Australia, Victoria. No may busana kiti kwarta, isaldak ti farm iti gayem ko nga da resort na. Tapno da pagpletik nga agsubli di Australia. Pagpletik mi ken Adelpha iti aeroplano. Ang angawan na kayo lang ni amang mamang. Ay, nagadulagad din na ginatgatang yun. Pasig sa mo takawas. Ay, ada groceria amang. Aday tiday ta karton. Ay, dapat labang ka. Adda atata. Malipatan kayo kadimat. Ingatangan kayo ti baduyo. Ay, mabit lang amang terwar ko. Siyak tinagpili. Ha? Matang kami pa iti sapatos kan nalagda at tsinelas a para iti farm. Ha? Ay, Ala, ipadas yung tatang. Kita nyo man no apag isumatla di tadapan nyo. ha? Nakita ko na. Siyempre, saan mo na kaslalaya ti hirama di dapan ko? Agyaman na klaunay. Ay, nagwapag launay yan, hindi na ito kawas ko, ha? Ay, makaari magsabot iti katam na dir, paano ka sila? Urayak lamay surot. Kita tanga talaga. Ay, sus. Basol ko nga raw. Noon nagwapo na ito, amayo kan luloy, oh. Ay, gangangawak lang ka, de. Sige. Isirrek ko rin ti kwartok tagiti para kanyak. Adelpha, makamukan amang ipak ni kadagiti ginatgatang ta. Agin anak labiit. Inton madamdaman na makitsindaak. Ay, doon bigat lang na makikinda ka. Ah? Ada do ti magata nga presko nga ikan iti agsapa. Ay, hindi. Apay akas tati panangkitam kanya Amir. Pawilan nak nga agino. Dinto adyak mo tagbarta. Na di mo to pa'y may suro ti anak mo. Saan mo nga dildilig ti anak ko ken ka? Gapo tainwa mo ati kayat na ti mapaturay. Si Kalagan, ti sumurot ka na kami kan ni Benji. Apay apilitan na kaya. Sigurado akanayon nga aga pa kayo kan ni Lisbeth. No agpada kayo amabati dito eh. Sumaruno at tulatan. Diyak kaya taaglugan iti helicopter konak manet. Ni Mr. Garcia. Kanya nga tapay lang ti bagana kanya. Hello. Well, ada kami ni di probinsya inton bigat. Ay, yalaki din ni Victoria. Kasla ni Hamin di pagkit-kita na kadagiti amin na lalaki. Abay gatasan na malipatan. Panagrik na karod amang. Saan na malipatan dagiti bidtot ana aramida? Ay, nasakit ka di tinagam mo kang Juana Adelpha. Saan amang? Ay, nasaya at nga no kasta. No saan na tinubngar ni Victoria ti relasyon nyo ide. Ang mga no saan ka nakaturpos. Kailan mo ta binirok ni amin tigasat na ijadayo a lugar? Saan mat nga ta amang? Gaputa kayat ko ti makaadal. Nalabit asaan kami anay karikan ni Hamin. Samay sa amang. Saan ko napanpanunutan pa'y? Ala. Saan ta nga rodo na pagsaritaan na ta? Ang mga nukila tarumwar ni mamang mo, iti kwarto nakit mangag na tamanan. Sigurado ang ngawan na lipat ang Benji. Sabagay, ano magkadlit yung magatang iti probinsya. Awaran, sir. Gumatang at tulangan ni Jetty pasarabok kininanang. Ang mga no, da kayo kidya, sir. Hawanan tinalipatak. Gaputa siya ka mismo, tinagimpake. Daddy! Jak na puutan ti sa sangpat mo idirabi, iha. Talaga sana ka nagawid iti rabi eh. Imyanak iti balay mi kini mami. Uray jak ko man kayat na pag naadanday dyan. Napilitan na, kapot na masurunak kada kayo. Sige, Dad. Tilatan kayat natin mapaturay.
Nagsayang nga dagito'y naragrag abo nga dagito'y moyong tatang. Nagbabasit na pailaan. Kaslag bagyo nga minidihin na binisan nga aldaw gapot kinapigsa si angin na. Day. Ay, ada helikopter. Ay, susapo. Helikopter nga paiso amang. Kasla private chopper ni Sir Amir? Ha? Anyat kinunam, Victoria? Amang, Hindi. Ay, jak baka takot na mong lumamarbaranak. Hindi. isulakit di. Malasin ko. Nasit gakon ididay ta a helikopter, idi inawis nak iti balayda. Ha? Nakapan kagaya man di balayda, Adelfa? Inawis nak idi mamang. Kayat na kami na makapagsiningad kami ka ni Lisbeth nga anak na. At niya, Ay. nakaumay dito hindi pamilya na? Napudutin nagpaiso. Sige, Ay. sumunod ako niti balay. Oh, sige. Tader kundita. Kaslama din sa manantirik na ni mamang amang. Ay, bay-bay amon tina. Talaga kastanan. Nakadaron tamat lang ang diti probinsya, Benji. Mariknak ti panlong ko. Maginanak pa eh. Yuri inton malaman na mapanak iti opisina. Pangaldawon, sir. Yun kaya. Diyak mo nabagaan ti caretaker. Mangisagali ti kanenta ko ma. No nabannog kayo, masadot kayo mapan iti restaurant, sir. Tsak lang ti mapan gumatang. Arak ti kayat ko apag painanaan. Sige, inkang arod gumatang iti kanenta. Kat ninanang mo, di mo ka di iliwan. Amangan no masapol dak, sir. Sa paaktulangan ti dumawat iti lugar may intong bigat, sir. No magagatak ama pa na iti opisina inton malam. Uray inkanton umyan iti balayo no kayat mo. Mabalin mo't ngagpaiso, sir. Inakpay nga rod gumatang iti pangaldawan tayo, sir. Agyamanak. Numaalag lakit di ticket ko. Kaya ang schedule ti panag-flight ko. Mapana ko ni Jay Probinsya. Kilaatik ni Amir. Tita Margot! Ada kayo magyayam? Sana ka rin, War? Nakatraffic tumadlaang. Inawagan na kakadin ni Daddy. Saan pa eh? Uy, mailiw kayo adagosan kini Daddy? Nagdamag aklaan. Naitamot nga minti sa lutsod mo. Awan dakas na iti sa lutsod ko. Ha? Mapanak madlangin iti kwarto. Rumuanak to matlangin to madamdama. Awagak to ni Maricho. Tadamagak na matuloy kami matlang iti papanan ni. Naiturog ko itay nakasangpit kami kani Benji, Margot. Naginom kami pa ngamin. Mariknak magtantibisin ko. Tadyak kami nangal. Ikon kondisyon mong sakit iti bagi. Anya man ti pampanunutan. Nasalutanak pa ikir din anapan iti opisina. Inton bigatan. Kat ni Benji, Napan iti balayda. kasla ubing paila nga mailiw iti ina. Agad itagayam. Adong ngamin ti ampunaan ang pipintas sa babalasang nung pakakitaan kadag iti babae. Sa anak akas iti pampanunutan. Sana tila at balita na totopak? Ligayam, Lisbeth. Awagan, jakam, natuloy matlang arimar. At dan sa papananda kini Maricho. Sige nga Rodan. Kasaritak ti caretaker ti balay. Nakadwak amang rabi. Oh, talaga dahil siya Margot. Tila pampanunutan na. Naranakan pa lang ni mamang ititurog na itay kinitak iti kwarto na. Nadamdama pa yata sumarak iti opisina ni Camille. Nabayagan na saan kami nakapagsarita. Nabatug akong tibalay na nasanak. Kasla malasin ko tinakaparada ang kotse. Ngam, apay nga ata dito eh. Oh no, kapadpada na lang ata. Sige, nanang. Sarong-karang kayong tumanan.
Ang mga nururayan ako ni Sir Amir. Kasla malasim ko day tatibag. Adelfa? Amin? Kaya't mo asawan. Si ka ni Benji at driver ni Sir Amir. Wen, pasensya ka no sana ka nagpabigbig king ka, Adelfa. Kinapod na. Nasdaawa kiti nakita ka. Kasla sana nakapapati. Anya ti sana nakapapati. Mungayam, inakonsukunan na si Ramir. Saan mo nga lang ati mga opisina? Inak iti balay da Camille. Manipod si mangpat ni mamang. Nagbakasyon ako niti trabaho. Wen, mo. Natarantak lang at iti pa nakakita king ka. Ha? Magmag nakakadilaan? Di talang ti balay da Camille. O sige, panawan ka pa'y. Ang mga nuwada makalasin kan ka kat may danon da ka ni mamang ti pa nagkita ta. Sige, agan nanad ka iti panagnam. Jack namnamaan ani Benji ti driver ni Sir Hamin. Isumat laang ni Benjamin akaayan-ayat ko di kolehyo ak. Kasanon numaaman da ito ni mamang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit ka dito ulong, Victoria. Langam ti agkakapsot. Ay, Madbalik ka ti bagi ka nabigatan, tatang. Masadutak lang kumabumangon. Makakapkapiak namin. Kalpasan nagkapiak, agsubliak mo't lang agid da. mamagano ka pwede. Panakarbis mo di farm di kalman da anak. Ay, nabayagan na sa anak ka nagsakit. Ang ansama ti mabalin at tumaran dita. Numadin tulat at iriknak. Agpa-doktora. Agpakuyog kantulangan kini Adelfa. Awagak tulat na ni Vener, tatang. Ngamin, no saan ko akabaalan ti bumangon. Ti Doktor Latan, ti mang danon kanyak dito eh. Nung mabalin lakit ti. Nagbayag lakit din ni Benji. Impapas ng samat ng timiliw ka ni nanang na. Oh, awan pa'y pulo simpaw nagko. Takayat ko ngay tirwar kumaamamigata. Ay, nadyasan ni Benji. Manipod dito yung roof deck ti mansyon ko. Masaripat patak ti sumunga na kotse. Iso siguro na ito. Awan magkit din tinalipatak iti kunaka. Wen kayam. Di nagsamaton malagit ni Daddy. Tsak man lang iti mga wagan kwa na. Amangan may tita Margot yan adamakla at iti dayto nga ramid. Hello, Iha. Hello, Dad. Kumusta kayon? Nalipatak ba't ngagpaison timawag kan kay Dirabi. Kasang-sangpot ko lang dito opisina. Agam imununag pa'y alimtag ng ti corporate lawyer. Sa di ng opisina tehen nyo, Dad. Iti opisina yung ada iti private room na? Dahil yung mata talaga ti opisina. Imbaglakit din. Tayo na ibagayo na sapsapa akasangsangpot yun dita. Tano saan? Panunutot ko ma, dito opisina yung tinagturugan nyo. Ay, uray siyak. Yak nadlaw ti irurwar mo. Napayasan ka nagpakada, Adelfa. Amangan na niyan tumanan ti panunutan ni mamang. No ipakadak ti ipapan ko iti balay da Camille. Ay, madmad ti bagay ni mamang mo. Nagsublimot laada ako si ti kwarto na itay nakakapay. Amang, Kaslad na pa kariribukam. Kanya ka di tinagsaritaan nyo kini Kamel.
Aday baga kada kayo amang. Ngam, saan niyo kumangay dandanon ka ni mamang? Nagkita kami ka ni Benji. Asin wa Benji? Ni Benji, ti driver ni Sir Amir. Isumat lang ni Hamir. Anya ti kulam. Pangasiyo amang. Saan kumamaamuan ni mamang da ito'y? Lisbeth, kunat mo saan adito'y tinagturo kami di Rabi? Wano, kasangsangpot mo laan. Saan mo gaya mapapuot at timang sarakan ka, Tita Margot? Binaybayan asaan anay rekaptiri daw ti kwarton. Ang biyahe ka na samot. Anyang oras ti flight mo? Alas 3? Oh. Saan mo na may babawi, Pay? Naibagamon? Ijay bura mat ti pagspasyara niyo saan ka di? Noon niya ititak na isiratiri daw ti kwarto. Napikluot lang iti ang tinauras. Wan gayam, inawagak ni Daddy itay bigat. Makumikom sa dagos iti opisina, iso saan ang nagpaot iti panagsarita mi. Inawagan nak mo idikalman? Naimbag ka, Pay. No diyak mo inawagan ang mga no sa anak na nalagip. Napatpatag kapaylaan kini Amir, Lisbeth. Anak na ka. Dara kanlasak. Saan kami ngamin ang nagkita ka ni Hamin? Idiin mo na nga imayda dito'y ka ni Sir Amir, amang. Mabali na nantana ti mangliklik kanyak. Amangan no makumikom lang mo ti diya. Diyak lang mo. No, liniklikan na ka. Kaya't nasawa na nalimatan na kan. Wano sila lagi pa lang atay di parang babae ni Victoria di Kingwana. Kabisadok ti ugali ni Hamin, amang. Saan ama nagimulay ti sakit tinakam? Nasaya at dakaruba ka ni Sanang. Orekas diya iti nagtungpalan ti ayan-ayat diyaw. Dinagbaliw ti panakilangan ni Sanang kanyak. Amang. Saan ka madanagan? Saan to ama mo ni mamang mo da ito eh? Agyaman naglaunay, amang. Awan ko mati pagdanagak. Ngam, amuyo matan ti ugali ni mamang. Saan ba ayarimon ni Victoria iti kwarto na? Ay, kumusta nga tante inam? Inakbit iti kwarto na, amang. Numadilat at ti marikrik na. Kadwa kon amapan iti doktor. Sumaysayahan mat kinit ni Riknak. Nakatulong ti panaturog kumanan itay. Ngam, langayo pa'y lang kakapsot, mamang. Ada ka din tinumaryo nga agas. Ay, agkitap-kitap man ang tipispis ko. Ti sakit ti ulok ti agala kanak. Kadwaan kayo langan nga agpa-doktor, mamang. Masapul ang masigod day tapno saan ako maro. Ay, nalipatak kaya mo'y nawagan ni Viner. Si kaman lang ti mangawag kan ko na Adelpha. Ni mamang ti pakariribukak. Tasan mata nakaro ti kasasaan. Saan na paikit di akayat ama confine ko ma. Masakit ti inak. Madandanagan ak. Amangan numaamuan na ti may panggap ka ni Hamin. No apay ngamin asaan na amalipatan ti amin. Tumagmaman mo may akani. Dumaanon kami ni airport. Naaliptag ti driver ti taxi ang nagluganak. Amuna tinangliklikan na itinairot at trapiko. Mabiit lang. Dahil jay manin ti kotse adandanin ng overtake kada kami. Sursurutin na kaming samatan. Ang mga nuholdapar, no kidnapper kididaytan. Sayo na ni Lisbeth ti mangawag kanak. Hello? Hello, Tita Margot. Apay nga inawagan nak?
samad ta ni Balay. Nabati kami titulog iti kwarto. Agpatulong ka iti security guard ko na kuma. Ngam titulbot la ti ruangan ti ig-igaman na. Kalpas nila nga nagsarita ka ni Mr. Garcia. Ada ka nun iti airport. Makumikom kay nga roda ninton bigat, sir. At dandon na kita sa nga iliyan, negosyante. Isundo pala ang ti Adda. Bareng ka no makakamakam lang iti kakadwa na. Papanan tayo gaya minton madamdama, sir. Awan pa mo kapag pasyaran. Kaya't mo kanimanan, ti agabi di balayo. Mga ano ka sa pulan na kamasapa, sir. Inton maminsan langan. Uray tayo miya na kaya balay di rabi. Wano, amang ano Adda kaya't mapasyaran. Sir? Papayak kita anak. Awan samot ka isam mo iti babae. Manipod saan kami nagkatuloyan iti nobyak iti kolehiyo, sir. Awanan ti sineryosok. Apay kami ngay papusom. Gagangay, tiagayan ayat. Kaskalya. Ano tinanobya? Ngam niloribela ang tinkasar ko. Iso na lang, tadaksang gasat. Kami, nagsina kami. Tana at aywan may matlaan day kay akotse. Tiloko taxi driver. Ta inisil man naklaan. Ang mga nudagas ti panggap ti nakalungan ti kotse, amang sursurot kada kami. Ni Lisbeth. Oh, hi, Tita Margot. At dadaran tayo matgayam kada Marichu dito airport. Naimbag, taimay kayo adagos kini Benji dito airport, Amir. Yak kaya't ti matiktikan nga gururay. Ay, nabannog sa talaga ni Tita Margot ang nagluka ni Teroplano, Dad. Di na kam na matultulot ka ni Marichu. San ka di, Marichu? Kung nagnusan nyo kaya't yung umay dito probinsya, nagkuyog kayo pa. Saan kami ang nagkuyog, Amir? Asang agpay so, Dad? Saan kami ang nagtulad kin Tita Margot? Ya mong pa'y kidi ka ti Jay Bora ti papanan na. Nauma ako ni Jay Bora. Nakasta, di ija pagod po langin. Napintas, di bye-bye ija. O niya, mapantayon? Ano, agsasarita tayo pailaan. Taktangan ako magtaktak na. Anya pa lang amin ti orayan nyo. Dandalin makadanon ti kotse da Benji kan Maricho. Pilihan talaga ni Marichu. Gwapo man kidi ni Manong Benji. Iron-ron to dahi ti Alispet ti magsutil ka niya. Makasampot kami lang iti mansyon. Talagang ipulong ko ni Lisbeth kini Amir. Saan lang anay ranra na Amir? Inranta ni Lisbeth tinang surot kanyak iti yaay ko dito Ilocos. Saan mo kuman napadakkalan na itabanang nasayat? Tagpada kayo nagbalay ti panunot siya. Naimbag ko ma, no saan na nga insurot ni Marichu. Kadwa naman idin. Kat day tamat ang Marichu. Magustuhan na tamagargari na ka. Saan to? Naramidan ni Maricho na ita. Taguraan ni Lisbeth. Kat no kastaon ay ti kinadagkat na kini Benji. Isupay tinagawis arumwarda. Baro ni Benji balasang mat ni Maricho. Anya ko matidakas na. Ramidan ni Maricho na ita. Taguraan ni Lisbeth. Kat no kastaon ay ti kinadagkat na kini Benji. Isupay tinagawis arumwarda. Baro ni Benji balasang mat ni Maricho. Anya ko matidakas na. Maturog pa lang ni mamang itay pinanawak amang. Ti kayat na paikit di idirabi kat panawak latan. Ay, anya lakit din ni Victoria. Masakit lang arudan. Nakaungungat nga rod amang. Kaslay sumot lang, di mangyad na dayo, itirik na nakan ka. Kagura na ti pan naka-confine na amang. Nasaysayat ko makanuno saan na pinadoktor.
Ay, kumuyog akto king kay di pa nagsublim yung ospital na po. Uray saanan, amang. Agawid kami matlangin ton madamdama. Umayak lamang hala iti pamigatan mi. Amuyo matanti kinapili ni mamang iti taraon. Ay, napanak itayan da sana ngumsan ko naranaan. Pagdamagak ko mamay panggap ka ni Benji. Amang, naimbagtasaan kayo ang nagkita. Awan ti makaammo ang nagsarita kami kanihamin. Napintas tag kape. Agpalabas iti oras no kas ti abigbigan. Sa bali lang agpaisol iti probinsya. Kinapod no na, Daddy? Ni Marichu, tinangalukoy kanya kasurutan na kayo. Kaya't nakanumanan ti makapasyal dito eh. Napintas sa talaga pagpasyaran iti probinsya. Jak agbabawi. Anang patak na iti negosyo kan balay ko iti na iti lugar. Katidimot na mo nga umay na kayo dano na ni Tita Margot. Nagtignaya ka dagos. No kasta? Talaga ngayong gagaram? Nakasaritak ti driver ti taxi ang nagluganan na. Nagdanag ka no? Tati mo na, kidnapper dagiti naglugan iti kotse anang sarsaruno kadakwaga. No kasta? Ah, Si kagayam tinang sursurot kanya, Lisbeth. correction, Tita Margot. Nagsasaruno tayo lang. Saan na ka sinurot? Tati airport met lang, tinagtungpalan tayo. Amangan magsubang kayo manan. Gapo lang iti na itabanag. Saan da ka sinurot na ito Ilocos? Tapos magsubang kayo. Ito'y mo't ngamin anak mo. Ha, talaga sikat Tita Margot. Ah, Manong Benji, Daddy, agpakuyog kami kini Maricho, tamapan kami tigiti bye-bye. Kabalam matiag maneho. Saan mo nga raman ni Benji? Anda pa panan may? Donya ti kayat ko, iso ti matong paldan. Lisbeth? Ay na, Amir. Bay amlatan ni Lisbeth. Uray, tanataar mo ni Benji. Awan ti dagas na, no agnobyo da. Ura lang napatalyaw ni Lisbeth. No daduma, Margot. Sika, ti ayan ti problema. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Wis, takini Tita Margot. Tumabalin ko lang kumasubyan itay kat pungataglan. Anya nga tati problema mo nang nagiti aksyoman. Maricho, Lisbeth, kasta nagtulag kayo Di kayo agtagtagar Kalpasan na maitulnog kayo itigid ti baybay. Panawang kayong tupay. Sublang kayong tulangan inton malam. Saan ka tupay lapo mampanaw, Manong Benji? Amang ano nadaras kami ang mauma kini Maricho nga agpagnapag na. Kasapulan ak ni Sir Amir, ma'am. Doon ti bilin ko, Manong Benji. Masapo na tong palam. Ha? Mawatam? Awagak tulat ang araw doon ni Sir Amir. Doon makadanon tayo tigid di bye-bye, ma'am. Nagbayag laki tinayang agargaraw ni Adelpha. Madamdamalaan nga ni Vener. Ay, taslasaan ka amakaid na Victoria. Matikrikanak ang uray ka ni Adelpha, tatang. Papunan yung ka diya masabsapa. Mapan kami agpagnapag na, ijayigit ti baybay. Ay, ada nagsarding alugan. Namang ano isunaitan ni Vener. O niya, mabanggayan? Sumunod kayo latan amang. Ha? Tapos makaaliwak say kayo man. Ay, San tayo mo't lang agbayag? Kaya't kulati agpagnapag na ijayigit ti baybay. Sige. Ay, bye-bye mo lang si Papa na sayaw. Mabalirin dito, yasuot ko tadi ako gumapo, pirme. Da kayo talaga. At sino day ta umawawag ken Kamir? Babae? Anya babae nga bagbagam. Ni Ulis to.
Hello? Sir, kagap ka po iti mansion nila kay Sigmundo. Intulod ko ni Crystalline. Oh? Nasingad san ni Crystalline ken ka? Oh, agselos kan sakit di Amir. Delikadong sakit ni Honesto. Amangan no maawanan adagos iti trabaho. Mabit lang honesto, ha? Kasarsarita nak ni Margot. Anya ka ni Margot. Nanggingin na ka ni honesto. Agsarita taan na yung baginton maramdama. Honesto, ituloy mo. Tikayat mo nga ibaga. Talpas kami na nagsarita ka ni Mr. De Los Reyes, sir. Agsupli ako dito probinsya. Namukla ko maasaan kang agbayag dita. Mala. Total, adda akong dito, oy. Amo na kon, Margot. Saan mo amadlaw ang makaungatak? Di mo mauray ang umang tutiboses ko. Ngam na ulit ang pahit panangin po abain mo kanyak. Amir! Kasarsaritak ni Honesto itay sa balikit din ti magbagam. Saan kit din apod na ti kunak? Kayat mo, tay paysok ti atam mo, ha? No agtungpal kanyak na Crystalline. Rugyam matantiyag balkot karag itipagan anay mo. Dahita ti saan mo akabaalan nga aramidan? Maramid ko no kayat ko. Total, saan tamad ang nagasar? Tanda na ulit. Pagtalakan, tala. Naimbag tayo manubat ni Elizabeth a panakapalangit akin marito itigit ti bye-bye. Tapno, may tulnog kayo di opisin niyo. Sige. Intagarodan, Benji. Uray subyang tumatlangit na. Awan ba't ipaaramid ko ken ka, ija opisina? Nakapuntot ni Amerikan. Saan na nagustuhan ti panangibabain ko kinuan? Ngam ti pangtana ti saan ko amaakra. Jaki palubos dayta. Baknang kan naturay ni Amir. Ngam saan nga amin abanap kat kabaalan na. Nunas kat ama kipinatay ka. Arapit. What? Nagbidot ni Amir no pagarupan na kabaalan na nga isukat iti sa bali ababa. Amukon ti aramid. Daytoy ti asikaswa inton makasubliak ije Manila. Saganaak ti amin. Ray, nagdaras kayo mo tanao, nagpagnapag na itigit ti bye-bye nga gina. Adayo matinadano mi kini Adelfa tatang. So naman no gakon. Ituloy mi inton madamdama. Agmerienda tayo itintugot ko. Ay, ganwawan mo tintugot yung apagdigos yung sa. Jak nang itugot, tawan mo't planok nga agdigos amang. Ay, nalpas lang aro dahil ngay may tayo dito. Ungayam tatang, ni Viner. Impakada na nga agsubli niya sentro. Nagumatang itinayon di pagsasangwan tayo. Masapul pa ilang aya kat san tayo mat nga agbayag ditoy. Wano, ada plano na nga ginom. Ay, amo na, di mabalin nga ginom, iti arak, nagmanayo. Kinbig-bigat. Ay, mawawak lao na iti danom. Agmerienda ka kumapay lang, Adelfa. San kanton amak kapangaan? Ay, madamdaman ton mamang. Sa anak pa'y mat amabisin. Naimbag-lakit din, tanapakadaak ti panagsubli niya Amir. Damagan na lakit di, no apay abigbigat at tagino. Ni Benji ti ituloy ko asutilan. Ungtak lakit di, no ipulong na kada Amir kay Lisbeth. Madam, Oh, apay nagsubli kayo? ada ka no nalipatan ni Sir Amir. Saan nakadingay baga kada kayo? Saan nga agibagbagaday jay, Benji? Ang mga numatiktikan ni Lisbeth na mangururay ka.
Kalpasan na makasubli kami di opisina. Inakto danuno ni da. Nasingid ni Lisbeth ken ka. Agtalagan ka. Napintas ken milyonaryo ni Amir nga amana. Amok na niya ti pampanunutin niyo, ma'am. Saan to ang mapasamak dayta? Mabuteng ka kadi ken ni Amir. Adan to kadi pa'y maaramidan na. Diyak tupay na ikari iti sigod at biyak, ma'am. Ni Lisbeth lakit din. Saan naklakit diya kayat? Aday tan ni Amir. Adakan ka. No ibagam kan ko na tinagsaritaan ta. Sir Honesto ngay mawag kanya. Naimbaglakit din ta na adaywak ni mamang. Tada na sabat ni am muna. Hello? Adelfa, kumusta kan? Nasayat mat, sir. Nalipatan manen. Honesto ko ng latan. Agsupi ako dito Ilocos. Alpas kami na nagsarita kan Mr. De Los Reyes. Adakmat ita dito gigit ti bye-bye, sir. Kadwak ni mamang agpag na. Naimbag man? Tasaan na nga iparit nga at nakasarsarita mo ti cellphone? Ada kasarsarita na nga maam muna, sir. O sige nga Ruden. Ang mga numadlaw na ka. Awagan kanto yung tunadaak dita. Bye. Ha? Sika, apa yung dinalapos na ka? Kaya't mo tatong-patungpaan ka kat idumodom ka di kadaratan. Sorry, Jack Ingagara. Kasano nga minamakitang di kasing namat mo? Kat adda ka sarsaritam di na cellphone mo kabayatan di pandagnam. Ha? Nagpasuti lang nga. Garanggan Jack kamot kaya. Ada lang napatag nga imbaga na kanya. Ay, ada kayo gaya man dito eh? Kat? Anyat bibiyang mo, ha? Ni, awan matakas nga imbaga. Dakas para kanya. No di nang piladaywan si kababay. Talaga itong pangan. Sige nga, Rod. Panawan ka na. Talaga natangsit tayo ta, Lisbeth. Apay nga ta. Natanang mo ta makisarsarita ka ni Sir Amir. Asino, di babaya kinasarsarita mo, Adelfa. Saan ko lang amin anak kamakam? Kasi na nagapa kayo. Jack Ingagara din nalapos, mamang. Nagungat matan. Pinagsasawanak. Kat, di mo tinutupan? Apay nga din nalapos mo. Di mo kadigit kita di pagpagnaab? No, ibagak ka ni mamang ni Lisbeth Dayjay. Makagura lakit di ka ni Sir Amir Ramana. Kung may kamanlangan, agawid tayo. Sige, mamang. Intayon. Ni Vinir lang amin kat tinangibayag ka na tayo. No apay pay lang amin nga na panaginatang. Ay, ramraman pa yan ni mamang apagpupungtutan ni Manong Vinir. Ang pungpungto ta si mangpet ni Lisbeth. Inlibag na pa'y tiri daw iti kwarto. Apay nga ta. May samat tayo Diaman, Benji. Di manong kiti na dagos. Ada kong mapay papanandi ka ni Marichor. Lisbeth, asin iti kapungtot mo? Didi nga, Delfa. Nung makapatay lang kumatigurak ko, ano nabayagan na natay? Ikaagbutan amang ibalikat si Tidayta? Kayat mo, asikat ipang ipapasak iti pungtot ko, ha? Lisbeth, apay asak ti pagpupungtuta. Siya ti may kadwa nga ina. Anya ka di ti basol dayjay ababae kan ka. Tinalapos na ket din. Naimpagta na tinalnak ni Maricho. Naipasubsubak ko man iti kadaratan. Di pa yung nagbain no kasta kumatinapasamak. Tita Marco, pasiknan ka kadi talaga kanya? Kuano kayat naklangay insultuan? Mga nuday taman ang ti pagginuraan ta, Lisbeth. Rumarak matlaan. Talaga Jack may papas ni pungtut ko. Nakatlaw ni Lisbeth. Akayat ko nga insultuan. Tagasam ko ba? Noon ay pasubsub iti kadaratan. Ay, nagbasit laabanak ipakaguraan na iti dayjay a babae.
Ngamin na ibaga kada kayo amang. Diyak mo, no niya ti pagkurkurangak kini Lisbeth. Diyak mo nga dagayang problema mit anak ti. Akin ko ay ti kumpanya kapag trabaho. Nasingpat mat ni Sir Amir. Kapag atabag nang da. Agmay-may sa ngamin nga anak. Ay, napanoy-no yan siguro. Ay. Ni Mamang, saan kayo kumangag tagarin, Papa? Adan sakit na pa tagapagsarsaritaan nyo, Adelfa, Tatang. Ako may panggap ni Jefa, Adelfa. Mamang, agpakada ako makada kayo. Agpakpakuyog ngamin ni Camille. Apay, papanan nyo. Ada ka nula ang gatangan na itimol. Sige nga, Rodan. Ngam di ka agbaybayag. Nagalistumat tan anak na ni Camille. Kunak nga urayan nakitay ngam. Ay na, ada ka no kamakaman na. Kamakaman na kano jay lalaki nga ada kadwa na napintas a babae. Pagsilosan nan samad. Ngam, awan mo't may bagbaga na kanya kakayan ayat na. Nagtarayan ti kutsa sumungan. Ay! No ada na pataga pa namin ton bigat, Finer. Awan anyaman na. Sumura takto kada Adelfa kan tatang Jeff Farm no bigat. Amang nagkita kayo kan Adelfa itimol? O di tulog monton. Sige, bye. Ay, Victoria. Amangan wag pasyar pa da Adelfa kan Camille. San mo unay? Ngaingitan ti balasang mau. Apo. Talaga asal salak ni ba nyo lata ni Adelfa, Tatang? Saan nakadian na ibaga kada kayo, ti maipapan iti nakaapa na EJ Pitts? Ay, dahil ka no babae, di nakaungat. Saan natin utupan? Ay. Ni Adelfa, api nga awagan na. Hello? Sana si ka ni Adelfa? Oh, Camille, api nga dagan ka ti cellphone ni Adelfa? Apay, anya tinapasama ka ni Adelfa? Anya? Nadungpar kat awan puot na intereda iti ospital. Saan? Nakasaysaya ka nagpagadan ni Adelfa kang kay tay. Hello, Camille. Awanan. Ang mga doon nalubat ni cellphone ni Adelfa. Sa dino ka ng ospital, tinakitarayan na di apo ko. Ay, mapantada ako, Victoria. Ay, Diyos ka. Ispahalam ko mati apo ko. Saan, Tatar? Ada man na mawawag iti cellphone ko. Sabay ko mata ni Camille. Hello, Camille. Sa dinong ospital, tinakaitarayan ni Adelfa. Sige. Umay kami, Adagos. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ipakaamok ko makini Adelfa. Ngayon kung bigatan ti panag-flight ko. Ngam jak maawagan. Saan nga tang agreeing ti cellphone? Ang mga nun nalobat. Baliwak tulangan nga awagan. Intun makadano nagsiguro na di airport intun pikat. Ni man Sir Amir ti isublat ko nga awagan. Kalpasan na. Sarong karak to ni Mr. De Los Reyes. Awantun gundaway ko intun pikat. Barang saan na makumikom iti kasto yung oras. Apa nga may ka diti opisina? Agawid kami kumankan ni Benji. Masarunak lang unay kini Tita Margot, Dad. Isursurun nakit din kini Manong Benji.
Anya? Uray ka no tagwapo mat? Akasan, nangagkupang imbaga na ka ni Manong Benji. Nagasat ka no ni Manong Benji no maaram na milyonaryo kayo? Maawag ni Honesto. Sungbatak man pa. Agsasarita tayo, Daddy. Napatpatikit din na dyan ka Honesto? Kasaritak tulangan ni Margot. Inton makasangpot tayo. Ang jakpay kaya ti agawit. Ang mga no sa anak ka makapagtipil kat matungtak ni Tita Margot. Saan ko sumbatan ti awag mo itay? Tagsarsarita kami ka ni Lisbeth. Kasangsangpot ko dito ospital, sir. Tsak tungaminan masarong kara ni Mr. De Los Reyes. Flight doon. Apagiso. Anta nito ni Mr. Garcia. Ken sumarsaruno ka no, nangiti kakadwana. Duwata mo't laeng, amakisango ka nakwada. Sige, sir. Saan mo kaning inawagan niya, Adelfa? Inawagak ide, ngam saan kano pa yan nakasubli ni mamang na edi abroad. Inawagak ini, sir. Ngam kinumustak laeng. Ngam impagkamumog ti panagsuplik dita. Basta ka di. Sige nga Rodan. Bye. Masansan gayam nga awagan ni Honesto. Anya nga talaga ti plano ni Adelfa. Saan pa'y arimuar iti emergency room ti doktora magtamtaming ka ni Adelfa. Ay, O mga doon yamot na din napasama kiti anak ko. agraragda ko masi mapasnak. Sabay ko matamais palmot lang danak mo. Kunada gaya attendant ang nakasarita ta. Dara-dara ka no ni Adelfa na idaanon dito ospital. Tsak lang amin kumapalubusan na rumwar. Ay, saan samot nga mo, akas na di mapasama kang wala anak ko. Adelfa, anak ko. Lumaban ka. Sanda ka pampanawan. Ipatpatag ka unay. Kunat na nagkuyog kayo kini Lisbeth ang nagawid, Amir. When no, napan ka di sinukon ni Benji, tinapanan na. Isa apimanaw mo't lang. Anta nang ibaw na ka ni Benji. Saan man atila pampanunutan? Anya kumatidakas na nusukunan na. Masansan mo't nagpakuyog ni Lisbeth kini Benji. Gapoy ti dayta, sabali mo tan, ti pampanunutan. Ibagakin ka, ha? Driver ko laang ni Benji. Puno nga darag iti banag nga italag ko kenkwana. Ngayon, sabali na banag, nugundawayan na ti kinaimbag ko kenkwana. Panagkunak, nagipulong lakit tikin ka. Anyat pagkit kita am ka ni Lisbeth. Kita man tila nga na, nakasosyal. Sa narumbang akas ka ni Benji lang, ti pagtungpalan na. Ang damat na kamuti ko na. Makagura kan sa kanyak. Namin adon, ang kinasarita ka. Ngam anyat aramida. Kaanon to ang makarik na ka, itirik na ti may sanga ina. Rumuwarak man laangan. Ang mga nang sinong bata. Agsarsarita tapay. Saan na kaliklikan? Ken, saan ka na rumorma? Diyos ko. Gumaukaw-awa ka na kayo. Ispalan niyo ni Adelfa. Puto. Ado, ti saan niya pagkikinawat at nabayag asaan ko ana din na. Yabawan sa mali apang panunutan. Lusaan at ibasakbayan na. Ispalan niyo ti anak ko, Diyos ko. Saan niyo pa ay nga alala? Kaya't ko may patungpal na ginyarap pa ko para kenkwana. Mas kabaalak tiyag puyat yung kada kayo tataang. Isumagawid kayo. Makapadakas kada kayo tiyag puyat. Ay, intun bigatan, ngagawidak. Yak mo lang makaturaw. Amang pampanuno titi ka sa tinapintas nga po.
Tatang, Bawatak di marikarek nam. dadyayin ti doktor amang tamtamin kan ko na. Siyaklatan to yung masinig kan ko na. Sige, pandawan nak. Nakita pa lang ang paiso ti disgrasya. Sana mapagpakadaan. Doktor, Diyos ko. Sapay kumata na ispalan ti apo ko. Iti kasta makagas kami matan iti nalukay ka ni Victoria. Di mo baybayan ti apo ko ka na pintas ngay malakanyak ka niya. Nagsarunungat lang ang adimtang da Benji kan Lisbeth. Natanawak ida iti tawa ita. Tita Margot, agmay may sakalimot nga ginino? Addan sa ramramba kanyo, wano? Adda ibarbarte kanyo? Lisbeth, Oh, apa yan narabyan kasi mangpan? Pero, ni Marcho. dabagan niyo pa ilan? Kat adda lang arudin iti babati kwarto na. Awawisan na ni Manong Benji nga ginomda. Tita Margot kuma ati kasangon na. Margot, isardang mo matin na itapanagin inom mo. Sumragtan iti kwarto ta. Ibusak lang dito nagyan ti baso kamir. Umuna kalatan na sumrag iti kwarto. Apo yung simrag ka dito kwarto? Aday bagayo kanya? Pinasarita ko ni Margot. Saan na kanton asutilan? Nga ta? Binaybayaan niyo latta ko man. Kabalak mat. Tay ko mapadason mit agtinong pa ka nagpinong. Iha, dahil tatisan mo nga ramitan. Amangan no mapabot nga ni Tita Margot kat panawan na kayo adi na oras? Saan ko kaya tiriribok? Oh. Adda tayo dito probinsya. Di ka mabain na mamuan ni Honesto na ito. Ha? Apa ni Honesto? Sumangpatan, inton bigat. So, kaya't nasawan, agsubli tayo matlaan nga Manila? Agsasango kami pa'y kalagiti negosyante. Dahil ta ti may nga imayak dito probinsya. Ay, kapitanak. Kanay pinanawang mo't nagmaymaysan niya Adelphi Hospital. Aday nawagak idirabi at ang danak akadwa tayo amang bantay kini Adelfa, tatang. Saan ka di pa yan nakaputi, apo ko? Saan pa'y? Ngam ko nati doktor. Adda ka nun itinasaya at nakasasa. Ay, ang yaman nak. Impangag ti Diyos ti kararagta. Kasladyak ka ba na buyaan tilangan ni Adelfa, tatang? Ay, Ado ti sugat na. nakakasimot ti apo ko. No saan kumaapinanawan ni Camille? Saan kumaanadong par ni Adelfa? Awan rumba nga papabasol. Disgrasya, di napasama. Apag isong aglanding ti aeroplano iti makadano na kaya airport. Ket saan na kayo ninggaan? Aging kay ti Jack may tulnog idakin ni Marichu. Adon sa amat ti amuda pagpasyaran gayam. Aging adamat laki diti beach ken mall. Ken ada naman mo ni Marichu kabarkada da. Pinawagak manen iti ni Adelfa. Kem saan nga agreeing ti cellphone na. Inton bigat kanu mata sumangpad dagiti negosyante kakadwa ni Mr. Garcia. Balagip ko gayam. Di mat kaarubam lang ni Adelfa. Anya ti damag mo kan ko na. Diyak ka mo. Sa anak pa nakawit di balay mo. Kapag iso ang makainanakan to, inton umay ni Mr. Garcia, Honesto. Nagpaisang anak, iti pagsasangwan tayo. Sa anak mat gidaan na bando ka nagbiyahe, sir? Malagip ko man kiti. Kumusta ni Mr. De Los Reyes? Nasaya at maten, sir. Ngam amuyo maten dagiti babaknang. Uray pan nakabalay dati ospital.
Damo na dyan apan nakaatake na. Bakit? Anya tinagsaritaan nyo? Saan nalaan na ibagakin kan, tinalimod ang kinabaknang na. Nagiti balitok na, ti kayat ko asawan. Saan mat, sir? Nupod mo tayo dyan eh. Saan natakumpiskaran ti gobyerno? Bilyonaryo at negosyante na dyan lakay. Kaslan na kaya siya asawan, sir? Amok amasirim ka. Nabayag ka ang nagtrabaho ken ko na. Imposible. Adi maamong ang dadagiti nangangatong opisyal ti gobyerno ang nasidag ken ko na. At damat madandanon kay mansion da, sir? Unak tupay ka. Oh, anya nga ron, tinagsaritaan nyo. May panggap ka dagiti negosyo na, sir. Masayangan iti pagminasan na. Kastila nga rodan tinapasamak na, nadya pelaeng ti pampanunutan na. Sakbay ang nagpakadakken ko na idirabii. Kasarita na kayong tukano. Mabalin na kadagiti sumarunong aldaw katawagan na kayo, sir. Nabayag ti pa nagsarsarita da Amir ken Honesto. Tiyak na uray apagsaritaan da ni Cristalin. Naanad at talaga ni Amira. Saan mo pulos ama si kapan day jay. Timtim gaya man tirurayan da sa nga ili da, Tita Margot? Oh, saan kayo makisango kadakwana? Pasig da lalaki. Ken negosyo laki diti pagsasaritaan da. Awaw isanak ni Maricho makisango kami kadakwada nga ginom. Ngam. Tiyak maguston ti pulutan da. Kalding? Naimas. Inakman kid di mangibaga iti si Dayak. Mga naglata. Lisbeth, ang mga nukayat mo araman ng tikar ni Tikalding. Naimas ti kaldereta. Awisak lang ni Maricho trumor kami. Ngam. Kasada pa nagkursunada ka ni Mr. Garcia. Ore lumakayan day jay. Agwapo. Ken, ado ti kwartana. Kaslaki ni Daddy. Saan kidin? Antamanin kaya ta sa wuntay. Nasaan lang at aga pwede pa naggayam ni kini Maricho? Ang mga namakursunadaan na pa ni Daddy. O sige, Tita Margot. Ang subliakit yan ni Maricho. Nung apay ngamin anay pagagtay day. Nakapanunod lang aro iti pangsutil na kanyak. Ang saan nga agar-aramid day jay amarjo? Saan dak apilitin ang mga ramid iti di may patbang? Ladingita kaya, uray kayat ko apat ganti awis mo. Jak mapanawan ti anak ko. Awan pa ngamin puot na. O sige, intod maminsan langan. Bye. Amudan siya mo, ti pa nakadisgrasya na Delfa. Awisin na kapay lang. Tatang, daytay gayam ko ajak pa'y nakita, manipod ng bakasyon ak dayjay. Ha? Italha nga na amuan natin napasamak kini Adelfa. Ay, anyan nga nga oras sa makaputi apo ko. Daytang aron ti pakariribukak tatang. Intod malam kanupay nga umay ti doktor na. Nakasangpet ka nun lagi negosyante ang kakadwa ni Mr. Garcia. Nagpaisagana ka ni Benji, iti pagsasangwan tayo, iti panagsasarita tayo iti yate. Talaga gaya mamatalag yun ni Benji, sir. Ado, ti kabailan na nga ramiden. Sa balo ti malagip ko. Ni Adelfa. Apay ni Adelfa, sir. Kayat ko asikal ti makisarita ken kwa na. No, kayat na pa'y tagtrabaho iti kompanya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.